Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Folketingimut novembarip aallaqqaataani qinersissaagut. Folketingimi ilaasortatut inissat 179-iupput. Nunatsinniillu ilaasortassanik marlunnik qinersisoqartarpoq. Folketingimut qineqqusaartuni nunatsinneersut pingasunngormat sassareersimasut ukuupput. Siumumiit Aki-Matilda Høegh-Dam qinigassanngorteqqippoq, aamma Karina Zeeb, Elvira Kuitse kiisalu Markus E. Olsen qinigassanngortipput. Inuit Ataqatigiinniit Aaja Chemnitz 2015-imiilli ilaasortaasoq aamma qinigassanngorteqqippoq. Juno Berthelsen Kiista Finckerilu Naleqqamiit qinigassanngortipput, Atassummiit Avia Kleist aamma Arnannguaq Jeremiassen qinigassanngortipput. Kiisalu Demokraatiniit Anna Wangenheim qinigassanngortilluni. Qinigassanngortinnissamut malittarisassat naapertorlugit qinersinissamut ullut 11 sioqqullugit qinigassanngortitoqarsinnaavoq. Sammisimaginnassaagut. Europami massakkut pisut assigiinngitsut pissutaallutik, soorlu sorsuttoqarnera, nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat allallu eqqarsaatigalugit Folketingimut qinersisoqartussanngornera naapitatta soqutiginaateqarnerarpaat. Sinerissami nakkutilliinerunissaq kiisalu politeeqarneq eqqartuussiveqarnerlu pingaarnertut naapitagut qinersiniarput. Qaqortumi naapitagut Folketingimut ilaasortassanik novembarip aallaqqaataani qinersisoqalerpat qinersiartornissaminnik qularuteqanngillat. Eqquan eqqaasikkamma. Imaallaat qinersissuunga. Ja, qinersisarpugut tamatigut, Folketingimi qinersisoqaraangat. Ilaana, ilaana soqutigisaqaara. Apeqqutaannaq, qineqqusaarutissaq qanoq soqutiginartigissanersoq. Tassa pinerit tamaviisa qinersisalerama qinersisarpunga pisinnaatillunga. Sooruna? Tassa pisussaaffigaarput inuiaqatigiinni aamma uagut peqataasagutta qinersisarnissarput. Europami massakkut sorsuttoqarnera eqqarsaatigalugu sinerissami nakkutilliisutit danskit naalagaaffiannit akisussaaffigineqartut nutarterneqarnissaat sillimanerunissarlu Folketingimut ilaasortaatitassatta suleqataaffigisariaqaraat naapitagut ilaatigut isumaqarput. Sillimaniarnerlu assigiinngitsorpaakkuluupput maannakkut oqallisaaqisi. Tamakku samminerinissaat. Sorsunneq eqqarsaatigalugu, arlaatigut sillimasariaqarpasippugut. Nalunngilarput nioqqutissuup tamarmi akitseriartorput. Taava aamma angalaneq aamma maannakkut akitseriartuinnarpoq. Kalaallit Nunaat pingaaruteqartukuluuvoq. Aqqutaanaaniikkatta qanoq taasarnerpaa. Nunanut allanut. Inissisimanerput navianalaarami. Politeeqarneq eqqartuussiveqarnerlu danskit naalagaaffiannit suli akisussaaffigineqartut pitsanngorsaaffiginiarnissaat qinersisartut pingaartitaasa aamma ilagaat. Politeeqarneq, taava aamma parnaarussiveqarneq eqqarsaatigalugu aamma taakku pitsanngorsaatissaat isumagisorujussuuaat aallartitagut. Nunattalu namminiilivinnissaa Folketingimut ilaasortanngortussat suliniutigisariaqaraat aamma isummertoqarpoq. Qangasuarutiginiartagarput, namminersortunngussuugut, uagut nammineq ingerlalissaagut, kisianni takusinnaavarput maannakkut angerlartissat annertoorujussuusut, nalitoorujorujussuit, amerlasoorujussuit Danmarkimut uninngasut. Peqqinnissaqarfiup akisussaaffigineqarnera naalagaaffimmut uterteqqinneqarli. Taamaatassut Folketingimut qineqqusaaruteqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi nunatta kisimiilluni kivissinnaanngikkaa Atassummiit tunngavilersuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfik 1992-imi nunatsinnit akisussaaffigineqalerpoq. Peqqinnissaqarfilli Danmarkimit akisussaaffigineqalernissaa Atassummiit qineqqusaarutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi nunatta kisimiilluni kivissinnaanngikkaa Atassut isumaqarpoq. Partiillu siulittaasua Aqqalu Jeremiassen KNR-imut ima oqarpoq: Annaasaqartarnerput naammalerami. Ilaquttatsinnik, asannitsitsinnik, qanigisatsinnik annaasaqartarnerput. Sullissineq kipiluttunarpallaarami, Atassutip siulittaasua taama oqarpoq. Nunatta peqqinnissaqarfimmut ukioq mannamut aningaasartuutissai 1,5 milliardit koruuniunissaat missingersugaavoq. Peqqinnissaqarfillu naalagaaffimmiit ataatsimoortumit tapiissutinit ukioq manna 4 milliardit koruuningajaasunit ilaatigut aningaasalersorneqarpoq. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuaq nunatsinni peqqinnissaqarfiup nutaaliaanerusunngornissaanut illutaasalu aserfallatsaalinissaanut 800 millioninik amigaateqartoq ukiup marsimi nalunaarpoq. Aningaasat taakku nunatta karsiata aningaasaataanik akilerneqarnissaat piviusorsiunngitsoq Atassut aamma isumaqarpoq. Taamaaliortoqassappammi suliassaqarfiit allat sipaarfigineqarlutik eqqornerlunneqarnissaat taakkua ernummatigaat. Peqqinnissaqarfipput eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfitta ullumikkut ingerlaneratut nammillernarpallaartumik nissimanera eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfipput utertinneqartariaqarpoq naalagaaffimmut. Peqqinnissaqarfik naalagaaffimmit akisussaaffigineqaqqilernissaa Atassummiit siunnersuutaanera siulliunngilaq. 2020-mi aamma taamatut oqariartuuteqarput. Atassutip qineqqusaarutaa pillugu partiinit allanit Folketingimut qinigassanngortittunit isumaqatigineqanngilaq. Folketingimut Demokraatinit qinigassanngortittut peqqinnissaqarfipput naalagaaffiup ataaniileqqinnissaa takorlooruminaatippaa. Tunngaviusumik isumaqatiginngilarput akisussaaffeqartussaaffillu Qallunaat Nunaannut uterteqqinneqassaguni. Tamanna Folketingimut maanna ilaasortaasunit aamma isumaqatigineqanngilaq. Jeg siger, at sundhedsområdet skal Peqqinnissaqarfik Danmarkimit oqartussaaffigineqalissanngitsoq isumaqarpunga. Isumaqataagaluarpunga peqqinnissaqarfik pitsaanerusumik ingerlanneqartariaqartoq, kisianni Folketingimi taanna oqartussaaffiunngilaq. Peqqinnissaqarfimmi Danmarkimit oqartussaaffigineqaqqilernissaa Folketingimut qinersinermut sassaqqittut Aki-Matilda Høegh-Damip tulluarsorivinngilaa. Oqartussaaffik tamanna aalajangiigassarlu tamanna nunatsinninngaanneertariaqarmat, tulluarpallaarsoриnngilara Folketingimukaatissallugu. Folketingiminngaanniit kissaatigineqanngippat Folketingiminngaanniit naalakkiisoqassasoq nunatsinni. Tamanna Inuit Ataqatigiinniit Folketingimi 2015-imili ilaasortaasup sassaqqittullu isumaqatigaa. Men vi skal have styrket sundhedsområdet, det er der slet ikke nogen tvivl om. Peqqinnissaqarfik pitsanngorsarneqartariaqarnera qularutissaanngivippoq. Kisianni Folketingimi eqqartugassaanngilaq. Naalakkersuisummi tamanna akisussaaffigaat. Nunatta peqqinnissaqarfik akisussaaffigiinnaraluarlugu Danmark suleqatigineqarsinnaalluartoq Aaja Chemnitz isummernermini erseqqissaavoq. Danmarkimisuulli kalaallit Danmarkimut katsorsartikkialernerini Rigshospitalimut pituttugaanngitsumik napparsimavimmut allamut aamma toqqaasinnaalernissaat taassuma assersuutigaa. Man skal jo se på, hvordan man kan samarbejde mellem Nunarput Danmarkillu akornanni suleqatigiinnikkut assersuutigalugu napparsimavimmik nammineq toqqaasinnaaneq qulakkeerneqarnissaa misissorneqarsinnaavoq. Taamaalilluni ajornannginnerusumik katsorsartittoqarsinnaalerniassammat. Demokraatillu uterfigeqqeriarutsigit. Peqqinnissaqarfiup naalagaaffimmit oqartussaaffigineqaqqilernissaa. Atassutip qineqqusaaruteqarneranut tunngatillugu Danmarkimi pisortat peqqinnissaqarfiani sulisussaaleqisoqarnera isiginiarneqartariaqartoq Anne Wangenheim isumaqarpoq. Isumaqarpugut aamma Danmarkimi taama sulisussanik amigaateqareertigitillit piviusorsiunngitsuusoq, taamatut akisussaaffik taama annertutigisoq Danmarkimi uterteqqinneqarnissaa. Peqqinnissaqarfiup Danmarkimit akisussaaffigineqaqqilernissaanik Atassutip qineqqusaaruteqarnera Naleraq sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittup aamma peqqissutsimut naalakkersuisuusimasup Kista Finkerip akerleralugu KNR-imut pingasunngormat oqaatigaa. Tasiilami septembarimi piteqarpoq. Igalaajarsimasut ilaat Anniiti Ignatiussen angerlarsimaffiani arfininngormat siuliani naapipparput. Taanna piteqarnerani Tasiilamiinngilaq. Kisianni tikikkami siumugaa nuannerpallaarani. Igalaajarsimasut ulluinnaat maannakkut qanoq innersut takuinnariartigu. Piteqqap asoqersimavai Silataatigut sequmillugit. Anitsi Ignatiussenip feriareerluni tikitaa nuannerpallaanngilaq. Inigisanimi ima isikkoqalersimasoq angerlarfigaa. Taxakkut tikilerlunga naa tupakkama tamarsuaq immaqa taartumik sileqaagama tassami iserpungami taartorujussuaq tuerminaasappoq iserluni. Anitsi Ignatiussenikkut najugaat nutaajugami igalaaqqortullunilu igalaat matoorneqanngikkallarmata qaammaarittaraluarpoq. Ullunili makkunani naammagittartariaqarpoq. Tassami utaqqinarpoq qaqugu suliarissanerai. Qulliit tassa ulluugaluarpaamik ikumatittariaqartassuakka seqinninngippata ila. Anitsi Ignatiussen piteqanngitsiartoq tikereersimasussaagaluarpoq kinguaattooqattaarninili peqqutigalugu tikinngitsoorluni. Unnullu taanna piteqarmat pania ilaqutaalu tamaani isersimapput. Malinnaaffigigakkit, isumaalullungalu tassani pigama assut. Oqaluukkaangakkit mobiililugukku qullilisarlunga qiasarlunga taamatut pigama. Ujaraararpassuit makkua piteqartakkummat teqqaasut igalaat aserornerinut peqqutaapput. Igalaallu iluleriikkamik silarliinnaat aserorsimagaluartut qisuit assiaqutaasut peernissaannut Anitsi Ignatiussen qilanaarpoq. Ja, neriuuteqaraluaqaanga erniinnaaqqinneqarnissaanut tassa, panikkut qulitsinniinneqarama maanga imaaliinnarlunga, takusinnaasarakkit. Massakkut silamut anillunga aatsaat takusinnaasarlugit. Qilanaaqaanga tassami erniinnaassagaluaq ajussanngippat. Aammali piteqartuartussaammat igalaarpassuillu piteqqap takkuttarfianut sammimmata Tasiilami illut allaassigalugit igalaat assiaqutitaarsinnaanissaanik neriuuteqaraluarpoq. Tassa sakkortusarami ukulu ujaraaqqat suna miloqaangagit serumillutik aallartittaramik. Aamma iseritsiminngaanniit akisuumik imaattoq. Akisulaassagamik ukiut tamaasa taarsertarlugit igalaat taakkua. Anitsikkut igalaassaat Islandimut piniarneqartut suli tikinngillat. Qaqugulu aaqqinneqassanersut nalugallaramiuk qullitik ulluugaluartorluunniit ikumatittariaqartassavaat. Innaallagissanik akisussaqaaq, neriuppunga erniinnaq ila. Arnap aatsaannguaq takusatta pania Taana N. Poulsen piteqarnerani Tasiilamiippoq. Anaanamilu aallaqqasup unnuk taanna inaaniilluni. Taanakkut ilanilu katersortarfimmut qimagutsinneqartariaqarsimasut 30 missaanniittut ilagaat. Atagu unnuk taanna qanoq misigisaqarsimanersut takulaariartigu. Qamaniippugut tamatta meeqqat ilagalugit. Taava siniffimmi maani eqqaarpugut. Taana M. Poulsen meeqqani ernuttani ilanilu allat qulingiluaallutik piteqaq unnuk taanna takkummat maaniipput. Nunakaatsiaaqatattani tikiittarnerani milerpalikkaatsoortoq. Taava nipilinerani Tinderpimmut aappaanni nuuppugut. Qimaarattappugut taqquua Tinderpimmut. Nipilinngitsoq, kisianni anertertarnera tusaalartugut. Toqqissisimanngitsorujussuanngoramillu meeqqallu arlaqarmata eqqissisimaniarsimaqaat. Nippattugut unnertigiutiginninni tusarnaartugut anertik tusaannginniassagatta eqqissisimaliiniassagatta. Piterarli takkukkaluttuarpoq. Annilaanganakkaarutsuaqani qulaani aamma tusaaqattaariga soortunga kaanngarpalinnaartaartoq itteqqaaniittoq. Naalarninakkaarutsuaq. Igalaallumi piteqqap sammisaaniittut anorip suutigiunnaarpai. Taava una qulaaniittoq terimmat, taannaveqqitsa anaanaga oqarpoq ajunngilaartaanni aseertiviartusi malipattanniartigit. Iliuuseq qapallattariaqalerpullu. Skaavi malikua. Tappikua ilioq. Ujartipattantinni malisinnaalumi taakkua alipattarparput malittugut. Taamaalinerani Piteraq unnuaanerani suli sakkortunerulersussaq aarleriileramikku mikisunillu meerartaqaramik qatserisartunut ikiortissarsiorniarlutik aalajangertariaqalerput. Taanna qita akuertiuak katersortarpummi qimangutinneqartila, tuutterpaartaavugut. Katersortarfimmullu pigamik annakkuummeqqasimaqaat eqqissinerli ajuleraluarsimallutik Taana M. Poulsen oqaluttuarpoq. Taava uanga ilanngaalermat erneeqqanga saniani qinuttua, qialerpunga tattani. Taamaattumik piterarnerata nalaani ikiuuttorpassuit ilaannut qujassutissaqarpoq. Qujanarniarpakka qattangasartut pikkoreqaat. Ikertinnaammatigi qutsannaqaaq. Nersualaagassaapput qattangasartut aamma. Tasiilami piterarnerata kingorna illut soorlu imaattut. Tassa nammineerluni illuutigisat aamma igalaajarlutillu ilaasa qalissiarsui teqqaapput. Iserit A/S-ip inaatai ajoqusernikut Iserip nammineerluni isumajussaavai. Illulli nammineq pigineqartut soorlu PSO aqqutigalugu illuutit ajoqusertut iluarsartuunneri inuinut artukkiinaveersaarniarluni kommuni Namminersorlutillu Oqartussat aningaasaliinissaat pillugu oqaloqatigiipput. Kommuni Namminersorlutillu Oqartussat aningaasartuutissat pillugit oqaloqatigiileruttorput. Taassuma saniatigut illunut nammineq pigineqartunut iluarsartuussinissanut atugassanik KRK 168.000 koruuninik aningaasaliinikuuvoq. Taakkua eqqugaasimasunut ataatsimoortitsinermut aamma atussapput, ilaalu iluarsartuussinernut atorneqassallutik. Iserit A/S-ip inissiaatai amerlanerpaat piterarnerata ajoqusertuni eqqorneqarnerpaasut Hjørdis Wibergip ilanngullu oqaatigaa. Nunaqarfik Tiilerilaaq nunaqarfillu ungasinngisaaniittoq qanittukkut ullut qulit missaanni attaveqanngillat. Attaveqannginnera sorpassuarnik kinguneqarpoq. Innuttaasullu nunarsuup sinneranut attaveeruttarnertik qatsuppaat. Tiilerilaami niuertoq Rosalia Corneliussen ulapputissaaleqinngilaq. Ulapputissaali makkua attaveqanngissimanerata kingunerai. Attaveqartinnata rekvisionit natsiinneqartinnaanngitta. Tamaana suliaqqaartuuvoq aamma natsiileqqaartarparput. Nunaqarfimmimi qaammat kingulleq sapaatip akunnerata missaani attaveqanngimmat qangatut pappialarsorlutik sulipput, pappialarsorlutillu suliatik systemiminnut ikkussuuppai. Soorunami ajortarpoq. Suliassat soorlu amerlakkaajuularput, amerlatseruussuartarput. Taavali nunaqqalaasut aningaasamik tiimiajankkini pisisinnaanngillat, pisiniarfik qanoq iivisakkaajunngortarput, iserteqarpiasaartarput. Ortup Uasen Tiilerilaarmiuni naammagittagatattut ilagaat. Soorlu uulunarpoq, aapput taamaannera. TV-mummi, raatiumut, internetsimut, VHF-kanalillu ilaannut attaveqanngittarnertik akulikippallaarsoraa. Qatsimiinerpoq. Suuttammeqqaammi ilivitsoq. Ilivitsinga sinnertuguppa attaveqarnikuunngilaq. Taava tamatta kiitammi ippassaaниtsiaala qaammali, qaammat sapaatip akunera sinnilaartugu aamma attaveqanngilaq uulunakkaajut. Attaveerutsillutimmi aamma toqqissisimajunnaartarput. Soorlu ajutoortoqussagaluarpat, soorlu maani aajuna ajutoortoqussagaluarpat qanoq ilittuni saappitseqanngilaarpoq. Qaqqarsuaq una angii Tusassip Cap Tukubraamik taasaa sakkortusaaveqarfiuvoq. Tassaniluuna atortut ajutoorneri peqqutaallutik Tiilerilaaq isertorlu qaammat kingulleq attaveeruttut. Attaveeruttarnerilu peqqutaallutik pilersuisumit allatulaaq eqqarsarlutik aaqqiisariaqalersimapput. Nunaqqatigiimmi pisiniarniarunik aningaasaateqartariaqarmata Iridiumi atorlugu Tasiilamut attaveqarlutik tigusitissinnaasarpaat. Sulisullumi aamma aningaasarsisariaqarput. Tattaniqiittuimmalertunga aningaasartigaapput. Qujanakkaaju. Tiilerilaami eqqaanilu attaveeruttarnera Tusassimiit ajuusaarutigineqarpoq. Tunumi silap peqqarniissinnaasarnera anorersuakkajunneralu Tusassip sakkortusaaviinut innarliisarnera tamatumani pissutaasartoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Tiilerilaami eqqaanilu nunaqarfimmi isertumi attaveqaatit attaveeruttarnerat Tusassimiit ajuusaarutigineqarpoq. Tassa allaqqaammut oqarsinnaavunga soorlu ajuusaarutigalugu atuisugut misigisimagamikku systemigut ajortissimasut. Tusassip qaqqap qaavani sakkortusaavia piffissami kingullertigut marloriarluni ajutooqasimavoq. Marloriarluni ajutoornikuuvugut qaqqap qaavani sakkortusaavitsinni isortamullu tigiteqilaamullu. Tasiilami eqqaanilu piteqaqqammerpoq. Piteqarnerani anori sakkortoqimmat Tusassip sakkortusaavianut innarliisimasoq sapaatip akunnerani ataatsimi attaveerunnermut pissutaasoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Sila apeqqutaasorujuunikuugami sakkortusaavimukarnissamut taava utaqqisaqattaarluta qaqiniarsarinikuuvugut sakkortusaamik taava aaqqitassaq aaqqissornikuuagut. Massakkullu atassuteqarlutik. Piteqarneratali kingorna sakkortusaavik ajutooqasoq suliarineqaqqittariaqassammat piffissami sivikitsumi Tiilerilaami isertumilu attaveeruteqqilaassasut Tusassimiit naatsorsuutigineqarpoq. Tassa una kingullermi antenne nikeriarnikuummat piteramik aamma ajoqusilaarsimavoq antennetai marluullutik. Taakku antennetai aaqqissulaartariaqarparput, aaqqissortariaqarpagut. Taava suliarilerutsigu taava atassutaat qamilaartussaassuarput, aaqqereerpatalu taava ikeqqillugit immaqa tiimiaalunnguit. Kalaallit Nunaanni silap peqqarniisinnaasarnera Tusassip attaveqaatinut sakkortusaaviinut innarliisarmat Tiilerilaami eqqaanilu attaveqartuaannarnissaat Tusassimiit neriorsuutigineqarsinnaanngilaq. Aammalu ingammik Tunumi piteraq sakkortusaarami systemigut aamma malugisinnaasaramiuk arlaatigut ajutoorsinnaallutik. Kisianni aamma atuisugut misigisaqarunik arlaatigut internetsimulluunniit ajortoqarunik 80-imut sianeqqusassavagut. Neriorsuisinnaanngikkaluarlunili neriuuteqarpoq. Neriuppugut siunissami ajunnginnerusumik atassutai ingerlassasut. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Kinguaariit nikikkaangata persuarsiorneq pisarpoq. Sisimiuni Iffiorfik, imaluunniit Tiggaliorfik, ilisimaneqarluartoq, J/S Tiggaliorfik, ukiuni 38-ni aalajangersimasumik piginnittoqareerluni allanit pigineqalerpoq. Kinguaariit nikinneranni kaffissortitsisut marlunngormat alakkarpugut. Qamani Iffiorfimmi ulapputtunnguaqarpoq. Rebecca Storch Hansine Lennertilu kaffisortitsinissaminnut ulapipput. Peqqutissaqarpummi. J/S Tiggaliorfik ukiuni 38-ni aalajangersimasumik piginnittoqareerluni kinguaariit nikittussanngorput. Uku arnat marluk kinguaariit nikinneranni piginnittunngornertik nalliuttorsiutigaat. Pissanganaq nuanneq, siunissaq pissanganaq. Pissangavunga erinisullungalu siunissamut. J/S Tiggaliorfik Jens Stockimiit piginneqartoq maanna paniata Rebecca Stockip piginneqataaffigisussanngorpaa. Pissangavunga kaffisortitsinissatsinnut kiisami ulloq aallartippoq. Ukiorpaa immaqa pilersaarutigivarput. Kiisami anguarput. Jens Storch ukiuni 38-ni Iffiorfimmik piginnittuulluni sulereerluni maanna toqqissisimalluni soraarninngortussanngorpoq. Inuusukkunnaarama toqqissiallappunga. Ingerlaqqissinnaanngormat pissutsini atorlugu. Aammalu inuit sungiusimasaat ingerlaqqittussanngormat nuannaarutigivara. Piginnittunngortut Rebekka Storch Hansina Lennertilu iffiorfik pisarnertut ingerlatinnassavaat. Suli taamaakkallassaagut, suli sungiusaratsigu ingerlanissarput. Rytmia tiguniatarujoorparput ulapinnalaarlugu. Kisianni nuanneq. Siullermik taamatut ingerlagallariarluta. Soorunami inerisarnissaa pilersaarutigaarput. Qassit 80-imi, 85-imi ammarnikuugami ullutsinnut naleqqussarnissaa inerisartussaavarput. Rebekka Storch meeraagallarami iffiornermik silattuussaqarpoq ullumikkullu kaagiliortutut ilinniagaqarluni. Meeraallungali ataataga sulisoq maanga isertuartarpugut ilaquttakkalu. Taava 2016-imi sulilerpunga ilinniartunngorlungalu konditoritut. 2020-mi naammassivunga. Massakkullu tigullugu. Sulissuassamaaqaanga, pilersaarutinik ulikkaarpugut angorusutanillu. Tassa maani sulineq sungiusimavaat misigittagaqarfigilaarlugulu, taamaattumik ernumagivallaanngilakka. Tiggaliorfimmik ingerlatsilersussat ingerlalluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut. Taamaluttaaq ilissi sapaatip akunnerata naalluarnissaannik kissaappassi, ajunnginniarisilu.